Tšau kõigile, Merka täna jälle siin ja mina olen Pipiga, printsess Pipiga. Aha. Ja täna meil siis on vannipäev, sest ma näitan, milline see printsess välja läheb. Ja vaadake teda, nagu kui te pole varem sookolli näinud, siis see on sookoll. Või see, kes oled, sa oled mingi väike selline pokku või? Pokku, kes on põllu pealt tulnud. Ja nagu tagumik ja käpad. Ühesõnaga, ta on vaja meil jõuluks puhtaks pesta ja siis lõikame teda ka ilusti, nagu näha, siit ei ole su nägu nähagi. Mulle Roven on teises toas, et kui kuulete kedagi jonnimas, siis see on Roven. Aga jah, täna on meil siis pipipäev. Meil on ka siin väikene küünlakene. Et Pipile teha sellist spa-romantikat. On nii. Ja teeme su puhtaks, on ju. Sa tahad ka jõuludel ilus välja näha. Nii et anname minna. Ja ma panin Pipile siia väikse veekise. Kas on paras temperatuur? Vaata. Ja ei ole vingumist. See kasupib. Nii. Ja lähme teeme paar ujumisharjutust. Noo, sipu. Nii nagu Roven teeb siin vannis, sipu. No, nii. Tubli printsess. Sul on jalad maas, see ei loe. Kuule, see on cheatimine. Nii. Ja laseme vett natukene vähemaks, siis on mugavam. Mis see siis olgu? Kõik on jõuludel pestud. Koerad peavad olema ka puhtad. Ja täna on siis pühapäev. Nii et... Väga palju aega polegi enam. Näitame teiste võtta. Teeme siit peatise puhta. Nii. Silmad ka puhta. Silmad tuleb ära pesta lapse. Jaa. Kutsa eest peab ka hoolitsema. On nii või? Kõik see oleks selline uruiir või? Oled sa uruviirakene? Joo. Selline rüblik. Selline. Oi, kui nõnna. Oled sa väike krants. Kas sulle meeldib see küünlal? Ka väh, vaata nusita. Oi, kui jaa, vanilja. Vanilja, jõttu. Nii, šampoonikest ka. Selline šampoon. Sobib või? Joo, proovime. Ja kui ma mäletan õieti, siis ma viimast korda vist pesin teda 3 kuud tagasi või? Ja et on igal pool maal ja põldude peal käinud. Et oleks vist aeg. Ja teine koer valge on ka meil pomeran, et tema ma arvatavasti pesen ka puhtaks, aga ma ei tea, kuna ma aega saan. Ma loodan, et äkki homme ma pean vaatama, et jõuludeks võiks nagu kõik koerad puhtad olla. Või, kuule, kas sulle meeldib või? Kas sulle meeldib või? Lõualt ka niimoodi. Niimoodi pesti. Paneme kõtu alla ka šampoonikest. Kõtu ka puhtaks, põllekine puhtaks. Ja pipule ka. Oi, milline see välja näeb. Toeta siia. Oi, milline see välja näeb. Tavaliselt kui paneda siia. Et siin mul on teda hästi nagu mugav pesta. Nii, pesime puhtaks tubli. Joo, spa-päev on. Spa-päev, kõik käpad puhtaks. Oi, millist puri tuleb, ma ei tea, kui te näete. Printsess, kas on juba puhtam tunne ka või? Kas on juba puhtam tunne ka või? Mul on siuke tunne, et ma pean tuda ühe korra meed pesema. Sest sa haised veel, mul on siuke tunne. Peseme ühe korra veel. Ikkagi jõulud tulemas. Äkki siis uueks aastaks püsid puhtana või mis? Laseme nüüd selle musta veesid välja ja nii kaua ma panen talle siis balsamit ja pärast siis loputame tupsiku ära.
Aga üldiselt, kui need pomerane kammida mingi kaks korda nädalas, olene kuidugi, kus nad käivad, mis nad teevad, ja siis pesta mingi kuus korra, et siis peaks täiesti nagu okei olema. Ja muidugi noh, karvu ja küüsi ja neid asju, see peab nagu oma silma järgi vaatama, et kuidas neid lõigata, mis aja tagant. Aga üldiselt ei ole nagu neid raske nagu hooldada ja mulle nagu teiega meeldib nagu tegeleda ja pesta, et nad näevad nii nunnud pärast välja ka ja neil on endal nii hea olla, et ja. Et pibit ma nagu juba kutsikast peale hakkasin pesema, et ta ilusti ära harjuks ja küüsi lõikama, et talle nagu selline poputamine ja asju nagu üpriski meeldib. Pips, kas sa oled nüüd valmis või? Lame nüüd, teeme väikse lõikuse ka ja kuivatame siin ilusti ära. Ja meie pibil on vanni õhtu tehtud. Kas on natukene puhtam tunne ka või? Kas on natukene puhtam ja kergem tunne ka, et sai nagu vaevast lahti? Said vaevast lahti. Vaat kui tore on ju. Nüüd sa saad teiste koerte eest eputada, kui puhas sa oled. Ja. Oled sa nüüd meil puhas? Võt. Ja nüüd me läheme temaga nunnutama ja... Ja nüüd nii nunnu ma ei saa. Väike piip. Oled väike piip ja... Võt, aga läheme siis. Kas sa puhkad veel või? Puhkad ja... Vaata, et telekad siin issiga ja issi sööb minu krõpsu ja... Ma jätsin ühe sõnaga Pipi harja, olen jätnud vanaevaja juurde. Vesi ninnuses joo, vesi on ninnuses. Aga ma jätsin vanaema juurde Pipi harja, millega on... Väga hea kammida, aga ma pean enda harja kasutama. Ja Roven on mul siin taga kohe, ta vaatab, kuidas me kammime, nii et jah. Kas hakkas parem? Nii, teed ise ennast kuivaks ja teed ise kuivaks, tubli sidruk. Pibil tuleb praegu jubedalt karva, ma vaatan ja selle harjaga ma ei saa teda ilusti lahti kammitud, et ilmselt ma pean helistama Kasparile ja ütlema, et ta vanaema juurest Pipi harja tooks. Ma sain praegu ta enam vähem kuivaks, nii et ma saan ta lahti lasta. On nii, on sul hea olla, anname süüa sulle kohe. Ja me peame sind ikka korralikult kammima, sest sul on karv ikka korralikult lahti. Mis kui juhtunud on, tahad sa rääkida sellest või? Kus sa käinud oled ja mis sa teinud oled? On nii. Võt, aga Kaspar, meil on harja vaja. Ma pean teid lõbustama nii kaua, kuni Kaspar toob Pipile harja. Roven, kas sa lõbustad vaatajaid nii kaua? Nii! Võtta Pipi kinni! Nii! Pipi tuli kaisu! Jaa! Tubli kaisu, mummi! Kas te teete seal? Nii ilusti üksteise juures olete või? Jaa, Pipu, joo! Jätsid Roveni üksinda sinna, ei tahtnud enam olla teisega. Jaa! Mis ma tegema pean? Mis ma tegema pean? Me oleme jõudnud Pipiga täpselt nüüd nii kaugele, et mitte kuskile. Aga Kaspar tõi meile harja ja see hari on selline metall hogadega, et sellega saab selle aluskarva hästi ilusti puhtaks lahti. Et Pipi, hakkame pihta või mis? Jaa, nii palju karva ma sain. Jaa, Piip, see on sinu oma kõik. Kas sa tahad endale sellest talveks mütsi ja kindaid või? Teeme sulle mütsi ja kindad. Roven, sina tahad ka. Jaa, on sinu tuttava lõhnaga. Jaa, anna siia. Nii. Ja alustame sinu kõrvikutest. Kõrvad lõikame ära.
selles suhtes, ega ma ei ole mingisugune professionaal, eks ole. Ma lõikan täpselt nii, nagu ma õigeks arvan, nii palju, kui ma olen õppinud ja tean. Ja nii palju, kui ma ise usun, et see hea välja näeb. Kas sa vesisid juba ära või? Me pole alustanudki veel. Me pole veel alustanud. Sa oled juba külili. Lõika niimoodi, nii. Printsess on väsinud. Natuke lõikame sul käpakesi siis. Roben, kas sa tahad ka midagi öelda või? Kas sa saad hakkama seal endaga või? Saad seal hakkama või? Tubli oled? Jaa. Tahad Bibiga rääkida või? Tule, tule siia! Tule, tule, tule! Kukkel! Vastle kukkel! Jõulu kukkel! Ja ma ei saa Bibit siin üleval lõigata, ma pean su alla võtma. Ja tooli meil ka või? Jessas, küll ma olen tugev. Bibi, tule ära sealt Roveni juures, tule siia tagasi. Bibi! Ja Roven naerab, nüüd sai oma tahtmise, jah. Bibi, tule siia. Tubli tüdruk. Lõikasin tal nüüd käpakesed ära. Ja nüüd ma hakkan seda põlleosa tal, ma kutsun seda põlleosaks. Sest ta pudistab alati endal põlle peale kõik asjad. Seda on üpriski raske nagu lõigata, selles suhtes võib siuke sinka vonka tulla. Aga ma annan enda parima. Nii et alustame. Mul on terve tuba kõik karvu täis, aga noh, selles suhtes jõulud on tulekul, et nagu nii peab kuristama, et lasta olla siis. Aga üldiselt ma nagu föönitan ja kammin teda vannitoas ikkagi. Ja kindlasti soovitan osta sellised spetskäärid, need on loomapoest ostetud. Ja saab ka tavaliste kääridega, aga ma ütlen, et kui te ostate need käärid, siis on ikka suur vahe on sees selles suhtes, et need on nii teravad ja lõikavad nii täpselt, et muidugi peab hästi ettevaatlik olema nendega lõigates, aga need on kindlasti ostmist väärt. Ja teine asi siis pikakarvalistel on ka sellised harvendavad käärid, et need siis nagu harvendavad. Aga seda ma nagu nii tihti ei kasuta, aga vahest ikka. Aga esmatähtsad oleksid lihtsalt sellised tavalised teravad käärid. Et selles suhtes, kui ma nagu ikka lõikan teda, mul läheb tavaliselt kindlasti mingi tund aega. Ma võin täiesti vabalt ka teda 3 tundi lõigata, aga ma üritan ikkagi kiiresti. Nii palju, kui mul aega on nagu teha, et teda vähegi normaalsemaks saada. Siit tagumiku osast ma tavaliselt võtan ikka päris korralikult. Ma lõikasin praegu nii palju, kui ma jõudsin. Tavaliselt see on siuke nagu kiirem variant. Bibi, kas oled valmis ennast demonstreerima? Ma näitaks teile esialgu, milline ma ise välja näen. Nagu... Halloo! Halloo! Ja mis siin põrandal nagu toimub. Aga jah, karv on igal pool nii, et... Thanks, Bibi! Thank you! Aga nii, Bibi on meil siis igal juhul lõigatud. Biips, näita ennast. Nii palju, kui sa suudad. Ma lõikasin tal selle põllekese siis ilusti ära. Lõikasin natuke külgesid. Peppu on meil ilusti lõigatud. Ma ei saa kahjuks teile praegu paremini näidata. Aga üldiselt vist on nagu... parem kui ennem, või mis te arvate? Või ennem oli ta nunnu siuke väike krantsike. On sul ilus kutsu või? On ilus kutsu, tead paiga teha või? Tead paiga teha kahe, vaata. Nii, pehme karv kõik enne. Jäid sõrmed kinni, kõik pusas oli. Nüüd on nii pehme. Nii pehme. Ja hakkame kakuma. Lase lahti, ei tee Bibil aiget. Bibil ei tee aiget. Lase lahti, Bibil on valus. Roven, lase Bibi lahti. Kas oled kaamerast lummatud või? Ringtulest lummatud või?
juba karvad suus ja ninas igal pool on ju. Vahene koer. Ja Pipi on tubli ja must. Lase nüüd Pipi lahti. Ja kõik näpud on karvu täis. Absoluutselt kõik näpud on karvu täis. Tead kalli teha talle ja nii kalli musi. Võt nii, aga suured tänud, et seda videot siin vaatasite, Pipi. Sa olid ka väga tubli klient mul ja Roven sai ka ilusti oma ette hakkama. Ja soovin teie kodudesse ilusaid pühi, mõnusat jõululauda ja Pipi, mis sina soovid? Soovid ka häid jõule või? Pipi, küsi. Pipi, küsi. Ja Pipi on ilmselt sellest kõigest jamast juba väsinud, nii et häid jõule sulle ka, Pipi. Kohtume juba järgmisel korral. Nii et pange selle videole like, sharege, jagage ja kohtume juba järgmisel korral. Nii et tšau! Küsi. Ilusti. Küsi. Tüpli!